La beauté. Ensemble de formes et de couleurs qui plaît, appelé beau ou esthétique, se dit de ce qui touche et charme les sens, l'esprit, l'âme. La beauté se raconte encore moins que le bonheur, nous dit Simone de Beauvoir. Des siècles d'artistes ont cherché à la peindre, l'écrire, la définir, la nommer, la retranscrire. Pour les Grecs, elle se trouvait dans les idées, dans les corps athlétiques des hommes et voluptueux des femmes. Chez les romantiques, elle existe dans cette nature prospère, majestueuse et maternelle. Elle émerge des hauts murs des cathédrales, le confort silencieux des forêts et des fleurs, toujours des fleurs, comparée au corps des femmes. Cette beauté est fugace, éphémère, elle est présente dans la lumière changeante et le temps qui fane les choses. Elle passionne, touche, bouleverse, enchante, inspire. Malgré son évidente universalité, notre vision de la beauté est personnelle. Flaubert nous dit « Je suis doté d'une sensibilité absurde, ce qui rafle les autres me déchire. » Moi, la beauté, je décide de la voir dans ces détails presque invisibles à ceux qui passent sans y prêter attention. Elle est dans les rares plantes des balcons, les jeux des oiseaux en vol, l'immensité verte à perte de vue et le ciel parsemé d'étoiles. Elle est dans le silence bruyant de la nature, celui du tonnerre étouffé par la distance, le ruissellement de l'eau sur les pierres, le rythme régulier des vagues, le vent soufflant sur les grands arbres. On la retrouve dans l'art lui-même, ces peintures dans lesquelles je choisis de me perdre, ces moments que je choisis d'observer à distance pour ne pas les briser. Les amoureux qui se tiennent par le bout des doigts dans les rues fourmilières, partageant un instant qui n'appartient qu'à eux. Les histoires murmurées au coin du feu, la chanson d'un été qui passe à la radio encore et encore. Les danses, les balades aux heures comme suspendues, les sourires, le regard de quelqu'un qui écoute.